Sweldo ko man, asya kumadto ako ha Tacloban, ngan kumadi na la gihapon ako ha Save More han Tacloban, Leyte, kay para mag-grocery, kumaon na gihapon ako ngadi han Jollibee, kay para panalagsaon man la gud man ini. What's up, mga idoy, mga iday, mga lola, mga ate, mga kuya, mga papa, ngan mama. Yana ngay-an nga adlaw kay makadto ako ha Tacloban, Leyte, kay para magpasyada. Ngan diri la liwat nag-ihan, bumiyahe na an ginsakyan nakon nga van pakadto ha Tacloban, Leyte, kay napakaangas natin. Kay maiha man gud gihap magbiyahe ngan lumarga an van, asya ginsidngan ko na la nga, "Pwede ba, kuya? Pwede na makalarga kay makadto pa ako ha airport." Wow! Aw, kay tungod han akon kaapurado, nakaabot dayon ako ngadi ha Tacloban, Leyte, ngan humapit anay ako ngadto han boarding house han akon patod, pero an akon pagkadto, waray man ngadto ngay-an niya, sumulod hiya han iya trabaho, bagan la may buruhion. Ngan katapos ko pagbayad ngadton motor, put an akon pasahe, kumadi liwat ako ngadi han groceryhan han Save More. Eh, syempre, kon makadi kita, may-ada gihapon ito naton papaliton. Pastilan gud man, kay diri talaga harumamay kon kumadi kamo ha Tacloban, ayaw kamo pagpagarogaro kon waray niyo kwarta. Kay bisan la iton it imo iskalibo, kumbaga 1,000, diri la iton mag-iiha, pira la iton imo kapalit ngadi, asya it imo pagbaho nganhi. Aw, kay kon maubusan ka ngadi hin kwarta, ay kurahab ka, di ka makauli. Amo adto an akon pagkita ngadi han mga pariliton, badaw kay diri gud man harumamay it mga presyo gud man liwat, makuradlok nga nakakurog gihapon hin bursa. Kay makalilisang didi it mga pariliton gud man, kumbaga ma-shock ka ha tindahan nimo paliton la, diri magkaparehas it mga presyo. Kay napag-isip-isip ko naman nga adi naman ako ha Tacloban, adi na la gihap ako mamamalit hin grocery. Kay aba daw, kon baga magpinalit kada adlaw, it imo gasto ba daw la, it imo kasimana, diri la iton mag-iiha it im allowance. Asya adto, nagyakan ako kan mama nga matigdaon ko na la it akon paggasto kay tibway, makapoy pagpinalit it kada adlaw. Kay tutulo man la kami ha amon balay, asya adto, baga magtigdaay na la ako pagpalit ngani hin mga pagkaon, ngan it mga panakot. Ngan diri man gihapon ni madali-dali maubos na akon ginpamalit, kay diri man kami permanente adto ha balay. Ngan syempre, baga para diri gud man liwat baga maaburido it aton mga kag-anak. Kay para baga malipay man la panalagsa an akon mama, kay permanente aburido. Ho, wow! Ada kay siring pa man, asya gud man talaga iton it mga tawo, no? Kon waray ngani kwarta, aburido. Kay kon ginkwarta na la kuno ini na akon ginpamalit, may-ada pa niya daw kwarta, aba daw it akon mama. Makarit-karitan gud man, asya ginyaknan ko hiya nga astig ka gud, ma, may bitaw ka gud. Asya adto, gintagaan ko na la gihapon niya hin kwarta, ngan ginpanhatag ko na gihapon ini nga akon ginpamalit. Ngan syempre, naghinay-hinay la anay ako nganhi pamili, ngan pangita kon ano it akon papaliton, kay damo pa man gihapon it napila ngadto ha counter. Kay haluagay man gihapon dinhi, ngan diri ko gihapon nabibilngan pa an akon ginbibinili nga papaliton. Ngan han an akon pagsudoy-sudoy liwat didi, may dako liwat nakit-an ngadi nga nakakilala ha akon. Nakayakan ako nga, "Ah, pati ba naman dinhi may nakilala na gihapon ha akon ngay-an?" Okay, diri talaga harumamay. Ngan nangutana pa gihapon niya kon naka-video ba daw kuno ako, asya adto nagyakan ako ha iya nga oo, nayakan na la gihapon niya nga diri na la hiya mapaapil kay makaraon na kuno hin duro. Katapos ko pamalit, gumawas na ako liwat ngadi han Save More han SM kay pakadto liwat ako ha Jollibee para kumaon kay an akon mga bitok gingugutom na, ay kay kurahab. Kay makuri gihapon kon baga diri ako kumaon kay mapasmo liwat ako ngadi pagsinudoy-sudoy. An pag-abot ko liwat ngadi han Jollibee, ginkalasan liwat ako kay damo na gihapon liwat an tawo, napag-isip-isip ko nga lunch time na ngay-an. Ngan diri ko naman liwat gihapon mailob an akon kagutom kay magutom na gud talaga. Kay an akon adto plano, pagka ala 1 na la ako makaon kay waray na didto mga tawo ngan gutiay na la it mapila. Kay asya adto, waray na gihapon ako makaantos, kumaon na la gihapon ako ngan waray na maka-video, dumaretso na gihapon ako ngadi han 578. Aba daw kay diri gud man talaga basta-basta ngan diri harumamay liwat it mga presyo an akon pagkita nganhi. Asya adto, damo nga salamat han iyo pagkikita, naway meron kayo natutunan. Dinhi la nagtatapos an akon video, Kuya mo Sir Mel. Wow, bye-bye!